dahami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulia tema Tuhan diasini roham na totong hupak kilalau kami sahat roh di bagasan partikianon. Inalahu tumangihon hatami kami Tuhan. Parbadiai rohan ang pikiran namin. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Martangiakan Tuhan. Amin. Hurian itu hata ni debata, dihita, di bagas sadarion, imana tersurat di Markus 4 ayat 40. Markus 4 ayat 40 didok, laos didok matunasida, buasa songoni biar rohamuna, dia do ubahen suada hapor syau dihamu. Hurian itu hatta, turpukon, imahatan itu hatta Yesus tu akka siseanna, ala di bagasan hatta huton, akka siseanna, uju mangadopi haba-haba manang galubang di tonga-tonga ni tao Galilea tumpe rap nasida dohot tu hatta Yesus di Parawi pola do tutu meoleol Parawi ala ni balgani galubang na ni bolus ni parau ni nasida gabe sahira na karama Parawi ala nido di hatahon tu hatta Yesus tu nasida ujuro nasida makehe Tuhan Yesus asa dipasonian galubangi dungi didok tu hatta Yesus songon na didokna di tonga-tonga ni turpuk di bagasan sadarion boasa songoni biar rohamuna ala adong keraguan di tonga-tonga ni akasi seani nama dok tutu hatta Yesus dan disarihon roham hitamago manang di hatta Indonesia didok engkau tidak peduli kalau kita binasa. Jadi tarida matutusian padohan ni siseani songon halak na somarpos ni roha tutu hatta Yesus. Alanunga tutu ubalga roha biar na maringanan di roha ni akka siseani ubahen gabe didok songoni tutu hatta Yesus Kristus. Mengapa engkau tidak percaya imana nidok ni Tuhan Yesus Kristus? Buasa tutu siseani tung masai biar HP takas do di boto nasida rap do tu hatta Yesus di bagas Parawi. Hurian itu hatta songoni do nang hita boy do hita songon siseani uju mangadopi galupang ni parmoluan na masa di tonga-tonga ni portibio kita. Ubal gado si pata olo roha biar di tonga-tonga ni ngolutna ala ni balga ni biar na adong di rohatta jaladang tatatak be Tuhani ala di do marhite turpukon di dok tu hatta Yesus do tu hita tu akka nama kaporsya ibana tu saluhut na akka siseana asa unang mabiar tu galubang ni parmuluan na tadopi di tonga-tonga ni parmuluan non ala takas do taboto Tuhani totong rap dohot tita di tonga-tonga ni parmuluanon di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta jalarade do HP Tuhani dinalaho mangurupi hita alanido akamang inang marhite turpuk jamita di bagasan sadarion di paingot do hita asa totong marpos ni roha tu Tuhani jala pasahaton sadok nasa nguluta tu ibana una kita mabiar alai Roma hita tutu hatta Yesus Kristus. Amin martangi yang mahita. Moleante male Tuhan di hatam nong hutangi kami di bagasan partikianon. Tutu do tutu ale Tuhan hatami namangalehon gogo di hami. Asa unang mabiar kami tutu ale Tuhan uju mangadopi galubang ni parmuluan nami di tonga-tonga ni portibion. Uju ro Tuhan ro tu parmuluan nami. Alani Tuhan posdorohan nami pargogoan mitod di parbadiaki mahami dinalaho mangadopi salut na akan namasa di tonga-tonga ni parmuluan nami asima roham dihami Tuhan jalu matangiang namion holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiakan itu ho amin asi ni rohani tu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran ni todi parbadia mana madongani hita saluhutna. Amin. Nanggu malut cang akala nang rope halis suksungi la makaro potso luki molo Tuhan
parhatasa mandok hatara ikon saut sai saut doi sai saut doi sai saut doi dang bema biar audisi mangaluga hong soluki ai Tuhan kudolaki ai tunggoda bemusuki nama ngaromong soluki sai daudoi sai daudoi sian Marlo jonggo seluk kutulabuan nasora nasorang berabot asusari kudus tusinang para dalan aki lau mandap patanay lonong doa sohaluga galumbangu tu diama borusaki ikon hutiok tokton disusi ditogu sai maoli di parukki lang susah Jesus hapon sakit nampe di dalam laut tu surga Marlo jonggo seluk kutulabuan nasona nasorang berabot asusari kudus tusinang para dalan aki lau mandap